Yeremías ocho, Piká i kastigu. I lo bo bisa nan, Asina señor ta bisa, Hende sa kai sin bolbe lanta, òf desviá sin repentí? Pakiko anto e pueblo aki di Jerusalèm ta ketu bai den apostasia? Nan ta tene duru na engaño, nan ta ninga di bolbe. Mi a tende i a skucha, ma nan a papia loke no ta korekto. Ningun hende no a repentí di su maldat, bisando, Kiko mi a hasi? Kada un a skohe su mes rumbo. Manera un kabai ku ta kore enfrentá bataya. Asta ooievaar ku ta bula na shelu konosé su temporadanan, i tòrtelduif i souchi sa ki tempu nan mester bin. Ma mi pueblo no konosé e ordenansa di señor. Kon boso por bisa, Nos ta sabí, i e lei di señor ta ku nos? Ma ata e pèn engañoso di e eskribanan a hasi esaki bira mentira. E sabínan ta wòrdu brongosá, nan ta keda desmayá i kohí den trampa. Ata nan a rechasá e palabra di señor. Anto ki sorto di sabiduria nan tin? P'esei lo mi duna nan esposa na otro hòmber, nan kunukunan na otro doño, pasobra for di esun di mas chikitu te na esun di mas grandi, tur ta golos pa ganashi. For di profeta te saserdote, tur ta praktiká engaño, i nan ta gaña kura herida di e yu muhé di mi pueblo, bisando, Pas, pas! Ma no tin pas. Nan tabatin bèrgwensa pa motibu di e abominashonnan ku nan a hasi? Por sierto, nan no tabatin bèrgwensa. Nan no tabata sa kon pa tin ripará. P'esei nan lo kai huntu ku esnan ku ta kai. Na e tempu di nan kastigu nan lo wòrdu bentá abou, Señor ta deklará. Siguramente lo mi kohe nan bai kuné, Señor ta deklará. Lo no tin wendrùif na mata di wendrùif, lo no tin figo na palu di figo, i e blachinan lo seka. I loke mi a duna nan lo pasa nan forbei. Pakiko nos ta sinta por nada? Boso reuní, i laga nos drenta e statnan fortifiká i laga nos muri ayanan, pasobra Señor nos Dios a destiná nos pa peresé, i a duna nos awa venená pa bebe, pasobra nos a peka kontra e Señor. Nos tabata spera pas, ma no a bin nada bon, un tempu pa kura, ma ata teror! For di Dan por tende e snuifmentu di su kabainan. Ora ku e kabainan ta relenchá, henter tera ta sakudí, pasobra nan ta bin devorá e tera i su plenitut, e stat i su habitantenan. Pasobra mira, mi ta manda kolebra kontra boso, kolebra venenoso ku enkantadó no por dominá, i nan lo morde boso, Señor ta deklará. No tin remedi pa mi tristesa, mi kurason ta kibrá den mi. Skucha e grito di e yu muhé di mi pueblo for di un tera leu, Señor no ta na Sion? Su rei no ta den dje? Pakiko nan a proboká mi ku nan imágennan grabá, ku ídolonan stranhero? Kosecha a pasa, zomer a yega na su fin, i nos no ta salbá. Pa motibu di e kiebra di e yu muhé di mi pueblo, ami ta kibrá. Mi ta lamentá, spantu a poderá di mi. No tin un hente na Galat? No tin dòkter einan? Pakiko anto salú di e yu muhé di mi pueblo no a wòrdu restorá?